السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد، حضرات المحترمين، para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, segenap tokoh agama dan tokoh masyarakat sè hadir è dâlem acara sè sanget molja è malem arè samangkèn, kong-langkong ajunan sè molja pengasuh Pondok Pesantren Tarbiyatus Salafiyah, salèrana sè molja Kiai Haji Kamaluddin Fadlan. Ajunan jhughân salèrana sè molja Kiai Haji Zainullah Ghazali. Ajunan sè molja Kiai Haji Misbahul Munir beserta majelis keluarga, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Ajunan segenap pengurus pondok pesantren, para asatidz, ustadzat dari sadhâjâ unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan dan Pondok Pesantren Tarbiyatus Salafiyah. Ajunan segenap panitia penyelenggara malam pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan ke-42 sekaligus silaturahim wali santri, sè molja PJ Kepala Dhisa otabâ Kepala Dhisa beserta segenap aparaturèpon, sadhâjâ pejabat sè laèn sè hadir yang tidak bisa saya sebut satu per satu, ajunan hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, santrè aktif, alumni, simpatisan, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, è malem arè samangkèn kita bersama dipertemukan neng sèttong majlis yang insya Allah penuh barokah. Karena malem arè mangkèn sèttong acara salameddhân attas ampon lastarèna potra-potraèpon ajunan alaksana'aghi proses belajar mengajar è dâlem masa sataon. Bân jhughânan malem arè samangkèn mènangka sèttong sarana silaturrahim, bhung-nyambhung rohani antara wali santri, alumni sareng kèyaè. Karena terus terang, para bapa', para ebhu, samangkèn ka'dinto sè terro alakowa kabhâghusân, parènta, anjuran è dâlem aghâma kaulâ ajunan ka'dinto kodhu ghâbâyyâghi wadah. Mènabi ta' èghâbâyyâghi wadah, samangkèn ka'dinto ta' patè èjhep-èjhebbhi. Ngèrèng, kita pahami. Sè marosak ka kaluwarga samangkèn ampon lebbi bânnya' katèmbhâng sè mateppa'a. Kong-langkong mangkèn panèka para rabu sè abdhina amolja'aghi, sè marosak ka kaluwarga ka'dinto bâdâ duwâ'. Jelas tampak kasat mata. Ponapa ka'dinto? Status sosial dan media sosial. Status sosial, media sosial. Status sosial bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn. Renggang kan? Sè mèskèn la todus entar ka la-bhâlâ sè soghi. Tako' èsangghu ngènjhâma pèssè. Padahal jhâ' sakèng èberri' ngènjhâm ghi' padâ kasokan. Èngghi kan? Èngghi. Sè soghi ka'dinto para rabu la ta' patè endâ' along-polong bân sè mèskèn. Apa-napa, cang, ta' level. Padahal adâ' carètana soghi ka'dinto para rabu ètamen. Soghi nèka padâ bân aèng. Ca'èpon sèttong ulama, Asy-Syeikh Qurtubi, arta rè padâ bân aèng. Sifat aèng palèng sakonè'an padâ bân duwâ'. Sèttong sifat aèng ka'dinto, la yastaqirru fi maudhi'in. Ta' toman neng-enneng è sèttong kennengngan. Aèng ka'issa' asalla dâri sombher. Kemudian ngallè ka butol, ngallè ka gelas, ngallè ka colo', ngallè ka jeddhing. Mangkana è dhisa ka'dinto ka'dinto pagghun bâdâ orèng ngoca', "Aro lambâ' ta' andi' rowa, satèya soghi la. Aro lambâ' soghi la, satèya tompes." Arta ka'dinto padâ bân aèng. Aèng ka'dinto la yastaqimu ala halatin wahidah. Tidak pernah konsisten atas satu keadaan. Aèng bening, jernih, bisa èènom. Dhâggi' konèng, Pak. Jhâ' la kemmè, kan? Padâ bân binè'an ghu-lagghu neng arèsan. Pèssèyan 30 juta. Jhâ' orèng la neggu' pèssè 30 juta, para rabu makè dâ' orèng mèsem. Ya kan, perasaan merubah keadaan. Kan èngghi kan? Perasaan merubah keadaan. Dhâddhi makè la abit mon perasaan senneng sakejjhâ'. Makè sakejjhâ' mon perasaan parpan suntuk abit. Enga' rèng dântè'an kan? Menunggu itu kan pekerjaan paling membosankan kan, terutama menunggu kepastian. Èngghi kan? Kadhi kèyaè abdhina èstona ghi' buru cè' cangkolang ka kèyaè dântè'an. Tapè èstona abdhina sè ngonjhâng ka'dinto, kèng sareng kèyaè mènta èdhi, pas èdhini sè ghi' buru sè nomer duwâ' bânnè. Nèka sala ngonjhâng bâk modiyân, pas mènta kandhâ, tarèng bâk ta' patè pèlang. Kèyaè sè ngonjhâng abdhi ampon. Bân abdhina wajibhân ka ka'dinto. Jhâ' kèyaè ka'dinto ghuru abdhina lambâ' sorop è pondhuk. Dhâddhi abdhina sè pas bisa aca-caca nga' panèka barokana beliau. Barokana Kè Zainullah Al-Ghazali. Dhâddhi abdhina mangkèn ka'dinto alaporna jhâ' morèd la pidato. Dhâddhi, mon morèd la tao apidato, mah ghi' atanya ghuruna jhâ' ngapa kan bâdâ. Ya kan kias aulawi. Mon la morèd kadhâri, pas bârâmma ghuruna kan. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Bhunga andi' pèssè 30 juta. Molè dâ' ma' karowan tanya'aghi mon sala. Apa nè, ma' mèsem kadhibi'? Nèng pèssè kok buru arisan. Nèng bârâmma? 30 juta. Jhâ' ngabhunga otangnga 50. Ghi' buru sè aghellâ', mangkèn la ngo'-morongo' polè. Anawa, ngo'-morongo'. Ya, la sossa berarti ghi' korang 20. Nah, mon pas èghâbâyyaghi wadah samangkèn, terro masemma'a polè keluarga. Ponapa? Mènabi bâdâ tellasan, ollè saarè, 2 arè, plus 1, 2, H+1, H+3, bâdâ nyaman ifami, ikatan famili. Bânnè nikah, bânnè nikah. Lambâ' dâ' nè-bânnèyan. Jadi, ma' bâdâ bânnè lambâ'. Bânnè nikah, bânnè nikah pertemuan adâ'. Mangkèn kodhu ghâbâyyaghi. Mon ta' sanikah, ta' acabis, ta'. Ta' acabis. Sè marosak polè napa? Media sosial. Media sosial ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi nèka parsèko. Bânnya' mangkèn gara-gara media sosial, bânnya' orèng mangkèn bânnya' kan. Ada, ada. Tes, tes. Bânnya' kancana di dunia maya, tapi ternyata di dunia nyata adâ' tatangghâna. Apa mon nèng Facebook akanca bân 5.000 orèng. Sanding dunia nyata ka tatangghâ ya adâ' ta' kennal. Bâh, nyata mangkèn. Tellasan mènabi dhimèn dân kaulâ bân panjhennengngan ècabis kalabâlâ, makè adhârâ. Mangkèn, kami atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Makè mattowana kèrèmè sakalè. Alhamdulillah, mattowana padâ sabbhâr bân agak milenial, dibudin mattowana pas ngèrèm jhughân, kami juga mohon maaf lahir dan batin. Karena sudah bertemu di dunia maya, tambah harus bertemu di dunia nyata. Padâ ta' èdhep. Ghâbâyyaghi fahmi, pas. Nah, lah, samangkèn jhughân sapanèka, ka'dinto wadah pertemuan wali santri sareng kiyaè, alumni sareng kiyaè. Tanpa nga' panèka para rabu, ta' tapangghi, bhunten. Wuh, dimma sè nyabisa? Jhâ' kiyaè nèka padâ bân diesel, Bu. Karo diesel. Diesel nèka adalah satu-satunya yang paling banyak berjasa malem arè mangkèn. Sound system nèka ta' kèra odi' mon ta' diesel. Lampu nèka sè dâlem masolap ka mata ghulâ nè. Acora' la duha, ro. Lampu sè masolap mata ghulâ nè, ta' kèra odi' mon ta' diesel. Kèng bâdâ molaè ghellâ' ajunan sè hadir ka ka'dinto, sè pas èjâ pakè diesel. Aro, èdina kadhibi'. Sèra diesel kènto, Kè Kamal. Èdina. Mon morèdda la ghânteng, èkala' nyama bân rèng towana. Coba mon bâdâ bintang pelajar, kiyaè bâ èsebbhut, "Ada putra dari bapak." Kiyaè èlang la. San la odi' lampun bâ ngoca', "Philip." Nah, diesel adâ' la. Philip kok. Coba pegghâ'. Matè lampuna. Mon ta' èlonca'è makè diesel, yâ. Nyambi santolo pas ngoca', "Wah, jhâ' diesel cèna èyangghuy." La, ta' la bârâ'. Ghuru nganèka. Berrâ' dhâddhi ghuru, men. Yâ, bos, orèng malolo dhâddhi ghuru panèka. Sala sakalèyan, berrâ' èkarasan orèng. Padahal sè arasan, sara'an bân sè èrasan. Bhender napa bhunten? Ajunan mènabi nyarèya kiyaè sè ta' andi' sala sakalè, jhâ' mondhuk kanto. Nyarè ka attas langngè', pola mè' bâdâ malaèkat. Kiai juga manusia, bukan hanya rocker yang manusia. Kan bâdâ nyanyian rocker juga manusia, gitu ya. Bânnè ghun rocker juga manusia, tapi kiai juga manusia. Ta' kèra lopot dâri sala bân dhusa. Mon sampèyan ollè andi' dhusa, ollè sampèyan ta' apa, alako dhusa. Nah, ollè mon sè nyama dhusa, mon enga' mangkèn, ghellâ' non. Mon enga' mangkèn sè nyama dhusa ta' osa sarè, èyaterraghi. Èyaterraghi. Dan pangara abâ' ta' ngo'-nyongo' lem-film sè ta' kènè' ro. To-foto sè ta' kènè' èkèrèmè bân na'-kana'. Pakèt aèssè abukka' dhibi' temmo. Encongngo' ghânèka, wah. Padâ ta' ghennan. Èkopa'. Berarti lebih padâ. Allah. Lesso. Mangkana para rabu pajhât odi' nèng akhir zaman nèka. Negghu'i aghâma kan èkoca' kal qabid alal jamrah. Ghi' ka'nèka monan. Anapa? Wa dzalika li qillatil a'wan wa katsratil abdan. Sè adukung sè konè', sè nyè-nyèyaè bânnya'. Makè pesantren. Saporan, saporan. Pesantren kènto tower, Pak. Biyasana mon bâdâ tower, sè ma'-semma' ta' mèlo sinyal. Sè jhâu mèlo sinyal. Nèka lalambâ' nèka. Bâdâ kètab nyamana Al-Iqdul Farid. È kètab ka'dinto bâdâ kalimat nga' kènta. Ghulâ maso' akal, cè' maso' jhâ' dhâbuna ulama, bân maso' akal. Al-alim kal Ka'bah. Ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba. Rèng alèm rè persis Ka'bah. Sè jhâu rèng Probolinggo dâlâ ajhuwâl tegghâl mangkat entar ka Ka'bah. Anapa? Atawaf. Kèng sè ma'-semma' dâ' ta' patè atawaf, apa lora wal-juwal. Bhender napa bhunten? Jhâ' polè bân taon ka Mekkah. Ngaterraghi. Ngampong ka jemaah. Bân taon polè ngaterraghi. Èngghi kadhâng sataon du kalè. Apa mon sè ma'-semma' bâgiyân ku-toko, apa bhâjâng yâ dhân dukun. Nah. Wong ghulâ bân sampèyan para rabu mangkat. Mangkana ghulâ ta' patè kasambu. Mon bâdâ orèng Probolinggo ka'dinto para rabu berangkat ka Mekkah ta' molè sakalè dâri masjid. Entar ka hotel ngakan, mangkat polè ka masjid. Ta' patè kasambu ghulâ. Anapa? Tong, èman ka ongkos. Dua, è Masjidil Haram rajâ ghânjhârânna 100.000, Masjid Nabawi 1.000. È dâlem bâdâ Ka'bana, è Masjid Nabawi bâdâ Raudhana. Mon è dinna' bâdâ apana, jhâ' bâdâ apana. Tapè mon bâdâ orèng è ka'dinto pas lebur asolat berjamaah, ini berarti manusia luar biasa. Samè jhughân mon sekitar Pondok Pesantren Tarbiyatus Salafiyah, ka'dinto pas ta' rok-ngerok sakalè, justru adukung ka Tarbiyatus Salafiyah, berarti manusia luar biasa. Kèng mon ta' adukung, itu manusia biasa. Jhâ' la biasa. Jhâ' ta' adukung. Ta' rok-ngerok la onto. Bâgi mon ajunan sè mèyos ka Wali Songo sampè' nètènè bis. Tello bis, pa' bis. Sè seddhi'na Wali Songo, apa? Awal jual kok. La biasa la, kan. Anjâ dâi mon ma'-semma'. Maghi binè'an nè mon èbâlâi lakèna ghun ngèdingngaghi. Jhâ' ta' ngèdingngaghi. Arapa? Semma' ghâllu. Panapa muslimat lantar konjhângan kalettes? Kan kèya jelas berarti mon è roma adâ' onjhângan sakalè. Apa ma' repot-repot, ta? Loh, bâkabbhi nè, Nabi Muhammad bârâmpa taon è Mekkah? Jhâ' ta' èpanyaman neng-neng, 13 taon. Neng Madinah 10 taon. Oh, luar biasa. Fathu Mekkah, ècolok dâri Madinah. Jhâ' la sanèka. Dhâddhi, mon è kanto bânnya' ka tetangga, biasa. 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 Ubu, mon alumni sè jhâu nelpon, "Ta' korang sapè, Kèyaè?" "Iyâ." "Ta' korang embi, Kèyaè?" Mon sè ma'-semma', messa' pon, Kèyaè. Lah, mon ta' korang embi, messa' embin pon, Kèyaè, kok. Entar ngakal. Maso' akal? Ta' maso' èkabâlâ. Allah, kèng ghellânon, saporana. Bâdâ kèyaè seppo, kèng ghi' bâdâ sowarghâna è Pamekasan. Nyamana pondok pesantren Sumber Bungur, pesantren raja, pesantren seppo, asmana Kè Madani. Beliau adhâbu, "Sènga' sapa bhâi ngastètè, mon bâdâ pesantren, bâdâ masjid, sènga' jhâ' rok-ngerok. Sapa orèng sè rok-ngerokan pesantren, na' poto bhâtong toron ta' kèra dhâddhi apa, kok." Cengngeng. La ngètèk ngara. Ngètèk ngara. Adhu, dâ' remmer. Mangkana mon ta' setuju, neng-neng. Ta' osa bânnya' komentar. Bilâ ta' setuju, neng-neng. Èdhâbuna Imam Ghazali, "Kal jamadat, padâ bân bâto." Mon bâto kan lebur, ta' torok-ngerok, kèng ta' dhuguliyân. Bâdâ rèng matè la ta' toentar. Bâdâ tahlilan la ta' toentar. Bâdâ rèng ghering la ta' toentar. Kèng ghun ta' toman rok-ngerokan orèng. Kèng jhâ' la salaè, tèmbhâk ra bâto. Nyo', nyo'. Tèmbhâng dhâddhi olar. Paghun lakona malolo rok-ngerokan orèng. Wam, pom. Kèng yakinaghi èngghi ajunan èngghi, mènabi ajunan ghâtè ka pondok pesantren, ghâtè nolongè parjuwangan pondok pesantren, toraè makè na' potona ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi na' poto sè molja. Ta' bisa lalambâ' nèka, pon. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama. Kèng bânnè hormat palolo, palambâ' ka ulama. Mon la ngormat ka ulama, lambâ' ka ulama, mon tapalang ana'na ta' alim, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Kèng mon bâdâ sè cerrè, jhâ' ghiri-ghiri, biyasa la. Kan manossa nèka kabbhi kan cerrè. Cerrè. Jhâ' rèng Allah sè adhâbu, "Wa kanal insanu qatura." Èngghi. Kan lil istighraq Allah panèka. Kabbhi, Pak. Kabbhi cerrè, dhâddhi ghulâ cerrè, empèyan padâ. Binè'an sara'an. Mon binè', biyasa la, Pak. Anapa? Karna rèng binè' kènto mon mèkkèr ngangghuy perasaan. Mon rèng lakè' mèkkèr ngangghuy akal. Dhâddhi rèng binè' kènto sanggup menyimpan rasa cinta walau 30 tahun, tapi tidak sanggup menyimpan rasa cemburu walau sesaat. Kan ghân nyamana bhâi kan satu akar kata bân kaca kan. Mar'atun, wanita, mir'atun, kaca. Ngene iki, Pak. Bârâmma? Karena atèna rèng binè' persis kaca. Bârâmma kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Akopa' binè'. Mangkana ngastètè lakè'an. Bherri' pin HP-na rowa. Tako'. Tan binè'an, "Ma' lo iyâ, Ma' kaè rè, ko'." Iyâ, tang kanca rèya. Mon ta' èyeppè' na' bâri' nyama lakè'. La nyamaè Burhan. Di budina lakè' entar ka jeddhing. Bâdâ rèng nelpon nyama Burhan, pas èangka' bân binèna. "Ma' bâdâ Burhan, sowara binè." Allah. Suh, lesso. Bon, marè. Enten bânnè marè pas toronna. Bon. Cedhak gellâs, Sri. Bon, ta' napa? Bon. Main cup-cupan, ya. Kita lanjut. Haflatul imtihan malem arè mangkèn, para bapak, para ibu, kita ka'dinto terro bhung-nyambhungnga rohani sareng majlis bângaseppona majlis keluarga pengasuh. Ngghi? Maaf, saporana. Abâ' ka'dinto aghuru bânnè ghun aghuru ka sè odi' malolo. Ka sè wafat jhughân. Karena terus terang, para bapak, para ibu, sepakat ulama. Pawali'in orèng tapè mon ghi' odi', ka'dinto jâèpon padâ bân peddhâng ghi' bâdâ dâlem bârângkana. Tajem, èngghi ta' èbukka'. Kèng bilâ ampon wafat para rabu, padâ bân peddhâng èbukka'. Aponapa ma' orèng wali, orèng sè ghus-bhâghus ka'dinto, ahlus shalah, nèng dâlem kobhurân ma' jân tajem? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Ka'dinto jâwâbbhâ ulama. "Li'anna lahum fi barazikhihim tasarrufat, tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Dhâddhi nèng alam barzakh ka'dinto jâèpon Abuya Sayyid Muhammad, èkoca' al-hayatul barzakhiyah. Ka'dinto lebbi tajem, barokana jân peddhâng. Angghep jhâ' sakèng bhâsa Probolinggo Madhurâ'ân, Madhurâ Mekkasân, kasaktè'anna jân tampa', kajunilna jân tampa', sè ta' bisa èbitong jumlana, ta' bisa èbitong. Jân tajem. Kenapa demikian? Karena mènabi abdhina sareng ajunan ka'dinto ghi' odi', ka'dinto ghi' masih terbatas ruang dan waktu. Tapi mereka, beliau-beliau, sè ampon erroh, sè amaèn, ka'dinto sudah tidak terbatas ruang dan waktu. Mangkana amal kaulâ ajunan paddhâng ka beliau-beliau. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Kan sè ka'dinto. Dhâddhi amal ajunan mapaddhâng dâ' ka beliau-beliau. "Fa in kana khairan istabsyaru bih." Mon bhâghus, bhunga, wa. "Wa in kana ghaira dzalik," mon kèran ta' bhâghus, qalu, mahadu'a mereka, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Jhâ' pamatèyaghi, Ghustè. La bâlâ jâ ghi' ler-meller ka'dissa'. Sampè' ajunan ka'dinto aparèng hidayah dâ' ka beliau-beliau, sampè' jhughân akadhi ajunan aberri' hidayah dâ' kammè. Jadi begitu. Mangkèn kènè bhung-nyambhung rohani. Lah, karena bhung-nyambhung rohani, pola mè' tèra', abâ'. Bhung-nyambhung ka dèsel, pola mè' tèra'. Iyâ kan orèng alim ka'dinto kan ka'dinto. Surujul azmina. Surujul azmina. Kan bâdâ dhâbu kan, "Al-alim misbahu zamanihi, yastadhi'u bihi ahlu asrihi." Kan sè ka'dinto. Dhâddhi orèng alim ka'dinto padâ bân lampu pelita, nèra'è dâ' ka sekitar. Kadhi ka'dinto bâdâ pesantren, tèra' sekitar. Tèra' dâri napa kè jhâ' ghun-pagghun petteng mon tadâ' lampuna? Abâ' kaodi'ânna, Pa'. Kaodi'ânna mon tadâ' ulama, tadâ' sè ngajhâr, ka kamma jhâ' maghi abhâjâng salbut. Ah, salbut. Jhâ' solat jenazah, bâ' aruku' dâ' emma'. Sè tanya'aghi, "Ma' aruku'?" Rajâ dhusa rè, kè. Mangkana kalimat "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ahsanu amala ka'dinto ca'èpon Syekh Fudail bin Iyad, "Aswabuhu wa akhlasuhu." Sè palèng bhendher bân sè palèng ikhlas. Sè palèng kalakowan palèng bhâghus napa? Palèng bhendher, palèng ikhlas. Bhendher mon ta' ikhlas, salbut. Anu, ta' korang nilai. Ikhlas mon ta' bhendher, salbut. Abhâjâng sobbhu mola cè' ikhlas, sampè' tambâi du raka'at, salbut. Mangkana, lè'-alè' santrè sè bâdâ è ka'dinto, pabhâjheng panjhennengngan. Tèngghâl makè ta' alèm ta' napa, Lè'. Mon la jhâr-jhâr la ta' bisa bâdâ remma. Bukan bâdâ, kan? Tèngghâl, Lè', tèngghâl. Mon jhâr la ta' alèm, bâdâ remma. Tèngghâl, kèng sè pentèng sèttong, terro ollè barokah. Dhâr manfaata. Kèng sè lem-alem, jhâ' bong-sombong. Tako' ta' dhâddhi apa. Enten nongkowan. Dhâggi' polana alem, ah, wan-makawan. Wah, jhâ' napa pola. Mon ghun terro alem, ghâmpang. Tsabatul ilmi bil mudzakarah. Èlmo nèka cekka' mon ajhâr, mon la ajhâr, mon la alem. Kèng barokah ta' bisa èkaandi' rèng alem, ta' bisa. Wa barakatuhu bil khidmah. Dhinèng barokahna èlmo ka'dinto sejauh mana ngabdi ka ghuru. Mon lebur ngabdi ka ghuru barokah. Lah, mangkèn nèka bânnya' na'-kana' ghun ngajhiyâ malolo, asakola'a malolo. Kèng tapè ta' patè ngabdi. Bhidhâ mon lambâ' ngabdi. Wa naf'uhu bi ridha syekh. Manfaat èlmo ka'dinto bâdâ kèng korang alem, napa? Tapè ollè ridhona ghuru. Jhâ' kè-nyakè'è kasalaan, jhâ' kè-nyakè'è ka ghuruna. Yâ, samangkèn nèka polana alem, bâ' akoton la aleman bân ghuruna. Bhender. Apa èngghi mangkèn cora' gawatan bân ghuruna rowa? Cora' ghuru nèng di bâbâ'ânna, ma' nyarè lako, orèng apa jâ? Aro ghurun bâ'ân jâ? Iyâ, lambâ' èko. Patappor jhâlân bâ'ân. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Jhâ' sakèng tadâ' pendidik, ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan ta' kèra kennal ka Pangèran, ten. Nah, wa, pokok mon ghuru. Sènga' lè, kèngèng. Pokok mon ghuru. Mon rèng seppo ka'dinto para rabu, bânnè menafikan peran orang tua lo, ya. Rèng seppo ka'dinto namong ajâgâ ana'na jhâ' ta' maso' ka tomang. Kan begitu, kan? Tapè mon ghuru, ngawa. Rèng towa kadhâng bânnè ngaterraghi, noduwâghi, tapè mon ghuru ngaterraghi. Ghi buru panitia hebat, ngonè'è, ngaterraghi nyaman. Kan bâ dâpa' ko'. Mayu duduwâghi. Bâ Google nodu'na, Google Map ro, jhâ' ko' èpalèng-lèng ta' temmo dârem. Ka kiri, ka kanan, wau, kurang. Bentar ka romana janda, rè, can ko'. Èngghi, ka kanan, ka kiri, la ta' temmo dâ' romana. Ampon, Sherlock, la marè Sherlock, lè, palèng-palèng. Pas maso' ka corana kènè' dâ' iyâ, lo. Abâdâ emma' embuk, rè, can ghulâ. 300 meter lagi, belok kiri. Oh, bâdâ emma' embuk, can ghulâ. Tapè mon ghi' buru kan ngaterraghi. Yâ, terraghi ghi' buru. Nah, kan nèko ta' tarbiyah panèka. Ponapa tarbiyah ka'dinto? Tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an. Menyampaikan sesuatu kepada kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Dhâddhi santrè ka'dinto ka'dinto yâ terraghi bân kèyaè, yâ terraghi. Bânnè duduwâghi. Kan molja'an kèyaè bân tokang pidato. Apa tokang pidato? Aduh. Tokang pidato nèko ghun kecca', Pak. Enjâ' buwâ. Apa tanggung jawab tokang pidato? Jhâ' marèn ghun èberri' berkat la molèya. Kan sampèyan mangkè segghut mèrengngaghi pidato tokang pidato, pas sèdhâ tokang pidato nèka, ma' bâdâ maca Fatihah bân bâkto sampèyan. Adâ, palèng ghun anu ro sèdhâ. Bilâ? Dâ' iyâ, ghu. Coba sampèyan, mon ka ghuru ngajhi, èfatihah, kèyaè pesantren, èfatihah. Anapa? Jhâ' tugas saberrâ', ngaterraghi. Mon Musleh, noduwâghi. Musleh nèko noduwâghi. Mon Nabi kèyaè, ngaterraghi. Palèng mènabi abdhi nèka ènto jhâ' sakèng mèlo ghânjhârân, jhâ' sakèng ngara. Yâ palèng ghun idkhalus surur ala qalbil mu'min. Palèng ghun mabhunga kèyaè. Ghulâ ghi' nèka. Sabâb ghulâ mon ta' dâteng, fotona la kadhung ajhurugghut, Pak. Hah? Kan bâlâ ta' lebur ghi, Pak, kadhung bâdâ fotona orèng, Pak, tandhâ. Tako' apa orèng makonya? Adâ' remma matè kèng kèyaè, tako' apa èko? Nèko hadir ya kan? Ya wala mabhunga ka kèyaè, alhamdulillah, hadir. Selesai. Yang mon masalah ghânjhârân, jhâ' kèyaè, masyaallah. Bân insyaallah salamet-salamet sadhâjâ kèyaè. Insyaallah sowarghâ, insyaallah. Oh, jhâ' santrèna bânnya'. Kan Fatihah bârâmpa. Mon Muslim bâdâ ta' temmo, jhâ'. Kèng enten bâdâ kèya santrè compo'. Tako' pas ta' mèlo Fatihah kèya. Padâ ngètèk kèya ghulâ. Terutama ghuru ngajhi nèko. Wah, ghuru ngajhi nèko, wah, enggak ngajhâri Qur'an. Wah, enggak. ghâghâ. Kaulâ pernah mangghi keterangan, jhâ' pon ghuru ngajhi panèka sè masalamet kottha, masalamet dhisa. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah kènto pon matoron musibah ka bhumè, jhâ' pon. Ngaghâ' èpatorona pas bâdâ maha mèreng Allah, bâdâ orèng sè latèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana'. Èpabhurung. Ènyarè'aghi kennengngan sè ta' tao bâdâ orèng morok Qur'an. Rajâ ghânjhârânna, kèng dâ' bâjârânna. Ada. Èberri'na zakat fitrah, èbahas è Bahtsul Masail. La jhân ta' mèlo apa. Bagaimana hukum memberikan zakat fitrah kepada guru ngaji? La ta' ollè dan la jhân ta' mèlo. Males. Apes, guru. Padahal santrè para rabu, santrè lambâ' bân mangkèn laèn. Mon lambâ' santrè ngajhi panèka ghi' ta' maghrib dâteng ka langghâr, pon. Kèyaèna jhâ' èdhântè' santrèna lambâ', èngghi? Oh, èngghi. Kèyaèna mèjhil dâri dâlem, ngimami maghrib. Lastarè maghrib. Buru-buru. Samangkèn bhunten, kèyaèna ta' èdhântè'an sampè' para' maghrib. Dâ'emma na'-kana' ta' lambâ'. Dâteng na'-kana' nyambi pentol, Pak. Osa disaos dinnan. Pentol beddhâi plastik. Plastik ya dibuang ya dâri mosollana. Sapa sè asapowan? Ya makanya. Petra dâ' petra. Males sok. Sami ghi ternyata. Alhamdulillah. Dhâddhi padâ rè'-cerrè' kabbhi. È Bhângkalan ka'dinto bâdâ kèyaè asmana Kè Khatib. Pondok Pesantren Miftahul Ulum Al-Islami andi' pottra Kè Ilyas. Insyaallah santrèna 1.500 langkong, samangkèn èghântè Ra Ayub. Ka'dinto para rabu, Kè Khatib panèka pernah nyantrè ka Syekhana Khalil, ngajhi Al-Qur'an. Lastarè lulus maos surat Al-Fatihah, èolangna polè tako' lopot. Fatihah. Fatihah. Kan waladdallin. Marè lulus maos Fatihah ka Syekhona Kholil, abana Kè Khotib ka'dinto mabâdâ salameddhân nyambelli sapè sè cokop rèng sadhisa. Oh, macocong. Fatihah. Nyambelli sapè ka sè cokop rèng sadhisa. Wisudawan. Abbi kalambhi. Abbi kalambhi toga. Wisudawan, wisudawati. Tahfidz Al-Qur'an. Adâ' embi' ma'-nyemma'. Sempa' bhentengngaghi papa. Kemma wali murid papan tengah yongko. Aduh, lesso. Pinah ceremmet la jâ iyâ. Ongghu tadâ' dhâbu dâri kèyaè. Embiyan dhâggi' mon apidato kodhu, "Adâ', adâ', kèng kola ngoca'." Cocok. Toh, gitu toh, orang yang lebih bener. Bâh, bâdâ dâ' remma. Bâdâ polè. Ghulâ pernah mangghi nèng keterangan. Nèka, karangnga pottrana Habib Hasan Baharun, santrèna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, Madinah. Asmana kètab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. È ka'dinto bâdâ keterangan, bâdâ pottrana pejabat, angghep bupati dâ' iyâ. Pottrana ka'dinto èpangajhi Qur'an ka sèttong kèyaè. Èpangajhi Qur'an, ollè satengnga juz pas ngala'aghi obong cè' bânnya'an bân bupati. Ka'dinto kèyaè, ajunan la ngajhâri Qur'an ka pottra abdhina satengnga juz. Pa', kèyaè maso, "Duh, ta' langkong, Ma', ta' langkong, ta' pantes, ta' pantes, ta' pantes." Pas adhâbu sè pejabat, "Ngallè dong, nyarè kèyaè laèn, dong. Ayo, ayo." Bâh, ma' èyallè, ngallè, ngallè. Jhâ' ghuru ka rèng kadhâ rowa. Bâh, anapa, Bâh? "Innahu mustahinun bil Qur'an." Ngèna Qur'an, lo, Jong. Satengnga juz rè ta' cokop, jhâ' èbâjâr bânnya' kadhâ jârèya. Korang ghina. Pas èbâghi bâdâ kèyaè sèttong, pas èbâghi pèssèna èkala'. Lha, mon ngarè ka ghuru. Tèko. Nemmèyan dâ' remma, coba ajhâri dhibi' pottrana. Ta' mon santrè lambâ'. Pesantren lambâ', jhâ' ka bârâ', ta' ka bârâ' jhâ'. Mon mangkèn, jhâ' ka bârâ', pas ngoca', bâdâ apa è bârâ'? Mon lambâ' sanèka sè bânnya' akalla santrè lakè'. Lah iyâ, Kè? Kan kancana ko' lah. Santrè lakè' nya' akalla lambâ'. Mon mangkèn makè santrè binè' sèngko' ta' bânnya' akalla. Nojâ mon amit ka kèyaè pas ta' èbâghi molè pas semaput. Yâ, mara bân mon satèya. Tang andi' dâ' iyâ kèya. È roma, oh, semaput, wah, kejjhâng dik mandhelip. Ah, toro' akalla bâ'en, yâ. Èdu'aè bân kèyaè ayat-ayat ruqyah rowa. "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Jhân mandhelip. Jhâ' rèng-rèng maghelleng rowa. Kèyaè mah adhâbu, "Jhâ' jin rè dimma rè." Jibudin pas molè, sana molè. Bârâs a-TikTok jin. Aduh, les. Kan populasi jin bân din-dhâddhin ta' patè bâdâ. Jhâ' la dioper alè bân orèng. Aduh, ya Allah. Les. Tèngghâl èpasara' apa jâ'? Polana taon Jumadâ'ân kan musim corona, adâ' pangajiân. Imtihan adâ'. Yâ mayu satèya la, san-mèsan bisep mayu la. Ah, yâ jhâ' rèng kèyaè, ta' tao mator. Kèng permasalahan pesantren di mana saja, ya begitu saja. Ya benar, mah. Cè' kodhu ampon nga'-nènga. Mangkana santrè mangkèn malè jelas. Bân panjhennengngan selaku wali santri malè onèng permasalahan-permasalahan. Kong-langkong permasalahan secara umum mangkèn panèka, peserta didik ka'dinto kecerdasan bân pengalamanna. Mangkèn panèka ternyata mon èkèr-pèkkèr bân dhân kaulâ, ngadâ'ân bân omorra. Mon dhimèn panjhennengngan bilâ kellas 6 SD, pangataowanna panjhennengngan kellas 6 SD. Mon mangkèn kellas 6 SD, pangataowanna bisa SMP, bisa SMA. Gara-gara napa? Teknologi. Das cerdas na'-kana' mangkèn. Ma' bisa. Jhâ' dhâ'ârna mangkèn nèka gizina terjamin na'-kana'. Ta' mon lambâ'. Sè terro tatemmo bân nasè' potè nanti sataon sakalèyan. Kan èngghi, kan? È dimma bâdâ gizi ma' nyemma' mon lambâ', jhâ' cè' mellas terros. Sarana berbuat maksiat ta' patè bâdâ, in-mainan tek mendidik lambâ'. Apa sè èkamaèn lambâ' jhâ' tadâ'? Lèker, bhâjâng. Mon ta' andi' bhândhâ, tana èkemmè ghâbây jhân-jhâjhânan. Kan begitu lambâ'. Bukan èngghi lambâ'. Èngghi. In-mainna ghulâ kan. Dhâddhi makè meller para rabu, ta' patè meller lambâ'. Mon mangkèn, wuh. Na'-kana' mangkèn, kan. Nèka smartphone, telpon pintar, soro nyarè apa-apa enḍâ' rè. Soro nyarè Qur'an, wuh, pèla'. Soro nyarè hadis, pèla'. Bahtsul Masail ghu kètab ta' enḍâ' la sè ghu rèya. Ngangghuy kètab PDF rè. Menurut kitab, iyâ bâdâ dinna'. Ghâmbhâr sè dâ' iyâ rowa, iyâ bâdâ dinna', iyâ. Mangkèn èstona paghâmpang, makè ibadah paghâmpang, jhâ' Qur'an bâdâ è kanto mangkèn. Èstona jhâ' lagi ngajhi Qur'an neng mobil, nyaman jhâ' nyaman mangkèn. Kèng dhâri ghâmpang, apa ta' èbâca sakalè. Kan mon pasa'an dhimèn kadhi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ka'dinto saarè samalem hatam du kalè, kan. Malem sakalèyan, sèyang sakalèyan. Dhâddhi mon èssèna powasa'an ka'dinto 30 arè, berarti beliau hatam 60 kalè. Nèka Imam Syafi'i. Mon kaulâ bân sampèyan kan bhunten. Dhâri maghrib sampè' kol 8 kan hatam tello juz. Juz Marjan, ABC, das juz. Mon soro nyongngo' Ikatan Cinta. Aduh, sambi nangis. Wah. Aduh, aduh apa? Èco-coco Amanda Manopo. Andin rowa, ya. Èco-coco rowa. Kan pacar Billy Saputra rowa, iyâ. Yâ, nggak bisa mangkèn, rowa. Billy Saputra mangkèn masih tatemmo bân Memes, masih. Mau bertanya, mau oning aja. Oh, apa tao, tao. Mon soro nyongngo' kènè, Ka', ya Allah. Sè lebur napa? Ta' èdhep mon kèr-pèkkèr. Lu jhâ' embu' rebbhu'ân remot bân anan, mara. Koma ta' èdhep. Anan nèngghu Upin Ipin. Embun nèngghu Aldebaran, jârèya. Eppa'na mah ngoca', "Jâ' lem-malem tèdung apa? Barcelona maèn." Alah, kessa. Mangkana, ka'dinto, anu, ampon liburan nèka, Kèyaè, marè nèka. Adhu, la molè. Biyasana mon liburan pondhuk, èdhing pèrengngaghi, santrè lakè', santrè binè'. Empèyan abâli molaè ri-bâri, mangkèn Sya'ban nèka. Ri-bâri empèyan abâli bulân Rabiul Awal. Èngghi. Molodhân abâli, palèman Sya'ban. Kan 6 bulân berarti nèng pondhuk. Palèmanan nèka kadhâng-kadhâng 10 arè, 20 arè. Tapè sè 20 arè ma' tadâ' ka sè 6 bulân. Lerres. Mon nèng Madhurâ bâdâ istilah. Napa? Mon sinyal la lemmot berarti na'-kana' molèyan pondhuk. Ya, neggu' HP kabbhi na'-kana'. Nèka sè èkadhâbu, "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Bârâmma bângonan terro dhuli marè, mon bâ'na sè abângon, tapè ternyata orèng laèn sè marabbhu. Salbut. È ka'dinto lik-mandellik, ya, sè adu'aaghi, sè ngajhâri, èyaterraghi bâbâ. Dâ' Aldebaran. Adâ' san la bâliyân. Sokmana bâdâ è romana, orèng bâdâ è dinna', lebbhung ta' sambhung. Anyar polè. Èngghi, lerres èngghi. Ngastètè. Ngèrèng, Bapak Ibu, dukung. È compo'na panjhennengngan, pottrana dukung. Ompama è kanto hafalan Qur'an, maroja'ana tegghu sampè', hafalna, jhâ' pangghun ka TV malolo. Sanèka. Pangoca', la kan nèser. Wali santri nèka lambâ' nèka èman, mangkèn nèser. Mon lambâ' èman, sala, pokol mon lambâ'. Jhâ' pokolan nèka ollè. Dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Pokolla rèng towa ka ana' padâ bân pupuk kaangghuy tamennan. Kan ta' kèra pupuk mon ta' meller. Ta' kèra pupuk mon tadâ' panyakètta. Jago ghilâ, Pak. Bhender. Èngghi mokol mon lambâ'. Kèyaè mokol. Ustad mokol lambâ'. Mokol lambâ'. Biyasa. Makè pokol, tan ta' beggel, tan. Tan pa' pidato ghulâ. Ta' ollèna pokol. Jhâ' ghulâ ghendheng. Oh, ghendheng ghulâ lambâ'. Èngghun satèya kan. Ya, ollèna barokah lagi. Ah, ibu kan ustad. Enga' apa nih? Mangkana sampèyan, mon èpokol enga' wali santri. Jhâ' wat-gawat. Sapa sè mokol, nah? Ghulâ ta' tao. Wah, peneng-neng, nah. Ajhâri dhibi' coba, sareng mabuk sampèyan. Terutama na'-kana' sè nè'-kènè' ro ajhâri. Wah, mabuk ro. Aro mon ghighir, ghighir sakalè ro. Jhâ' mè-rammè kana', Bang Ojak. Jhâ' mè-rammè jhâ' kana'. Iyâ, jhâ' soro jhâ' mè-rammè. Iyâ, paghun rammè. Aduh. Nèka Ustad. Sè ta' patè lempo. Ta' patè ngennes lontong. Morèd nèka sè palèng pelengngen tello' B, budhu, budhu, budhu. Budhu. Oh, ya Allah, soro apanan lemah manjeng. Kita yolok lemah manjeng, kan? Ma' manjeng, dong. Tegak sini kita akhirnya hafal tadi. Budhu. Budhu. Kèng dina jhâ' ghighir-ghighir. Tako' kèng bibit, tè budhu. Jhâ' ghighir-ghighir. Apa, Pak? Sapopon ngènè mènta molajâr. Bân ma' cè' budhuna. Jhâ' ngoca' nènè ka rèng towana. Tako' atolè ana'. Kèbâ'ân, Bu. Ngoca' apa? Budhu. Wah, budhu. Budhu nèka artèna abit ghâllu, ta' dhuli messa. Kan bâceng. Ta' dhuli mondhuk, sanajjhâ wah temmo mondhuk. Aduh, nèng è kellas, dâ' karè napa. Na'-kana' èpèntaè pèssè, mon ta' èberri' tokol. Budhu rowa. Budhu. Sè pelengngen nèka sè palèng sara napa? Budhu. Wah. Pènter mon pènter, ta' toman maso' jhâ' kèng. Ta' toman maso'. Kaya èancam ya, Ustaz. Ta' pongghâ bân ko' bân. Ambu ghulâ. Ada. Ya, èancam ngancam kèya. Ustaz pelengngen, bo. Repot, deh. Soalnya murid sèttong, ya, mana. Aduh. Dina, molaè tao. Kepernak-pernik guru ngajhâri morèd. Nga' nèka morèd, Pak. Ana' nèmbiyan. Wah, berrâ' lho, Pak. Berrâ' terro andi' ana' bhâghus nè berrâ'. Sampè' mangkèn adâ' konsep sè teppa', sè sèpa'. Mon jhât bâdâ konsep teppa' bân sèpa', pottrana Nabbhi Nuh ta' kèra ka. Pottrana Nabbhi Yakub ta' kèra pas sampè' mencelakakan Nabbhi Yusuf. Jhâ' rèng pottrana Nabbhi. Walaupun rumus asalnya, "Idza taba aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon bhâghus rèng towana, bhâghus na' potona. Tapè itu rumus awal. Dhâng-ngaddhâng, lèbta salè. Pottrana kèyaè meller. Kèng bocor pottrana kèyaè, wah, ngoca' orèng. Hela. Jhâ' kèng tako', wah. Sè ngoca' meller. Hela, pottrana kèyaè. Padâ ana'na bhâjing tengngè apal Qur'an. Kan salèpan, ya. Èngghi napa bhunten? "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Ta' salèpan. Bâdâ Musa èdidik, èkapolong Malaèkat Jibril. Kafir wa' towana. Sèra? Musa As-Samiri. Bâdâ Musa èkapolong bân orèng kafir, bhuju'na rèng kafir. Pasèra? Fir'aun, èkapolong bân Fir'aun. Tapè san po-seppona dhâddhi nabbhi. Ta' salèpan. Ghi' buru sadar, buru. Mangkana mèyan mon pottrana bhâghus, dhuli sokkorè. Mon bâdâ pottrana orèng jhubâ', jhâ' ca'-koca'è. Adâ' carètana rèng towa terro menjerumusaghi ana' dhâddhi jhubâ', kèng talang-palang rèng towa. È sakola la marè, ko mondhuk la marè, pagghun meller. Iyâ bhender, Ma'. Èpatè'ana. Ora jhâ' rèng ana'na dhibi' sè aghâbây cè' malarat. Ya kadhâng mon tapalang 10 taon ta' andi'. Dhâddhi bhender, Ma', kèng ujina abâ', dhâddhi bhender, Ma', pon. Èngghi napa bhunten? Jhâ' adâ' carètana rèng towa. Mangkana bâdâ duwâ' orèng sè ta' andi' dengghi. Sèra? Rèng towa bân ghuru. Rèng towa nè ta' toman èrè ka ana', ghuru ta' toman èrè ka santrè. Kè Zainullah Ghazali kènto samangkèn andi' morèd enga' ghulâ-ghulâ tokang pidato. Mè' pas pegghel beliau. Ya, asokkor beliau andi' morèd kadhâ ghulâ. Dinara ghellung kok ngabâlâ. Ya parkara ta' asokkor jâ, iyâ. Asokkor. Asokkor beliau. Arè tang didikan, ya. Makanya. Nurul Jadid pèton Probolinggo, aghâdhuwân Kè Malik, Kè Zainullah Ghazali, ghulâ bân laèn-laèn. Wah, bhunga adâ' ghuru èrè ka morèd. Adâ'. Kè Kama ka'dinto, kèyaè ka'dinto, bâdâ santrè sè molja'an bân ka'dinto, pesantren raja. Bhunga, rèng towa sokè nèka jhughân ka ana'. È kamma bâdâ rèng towa pegghel ka ana'? Adâ'. Ponapa èbâghiyâ? Ponapa èbâghiyâ? Makabin ana' ngabi' 200 juta. Mè' pas bâdâ pegghel, ten. Mènta ghântè, ten. Kor sè pentèng ana'na la tarèsna bân binèna. Selesai. Mon mandi lepas ka rumah sakit, iyâ. Pangocapan, pona otang. Padahal ghi' ta' majâr sakalè. Bhender, bhender. Kèng saporana, saporana sè sobung bâtesan, saporana sè sobung bâtesan. Kèng mon ana' ka rèng towa belum tentu. Belum tentu, ta' bisa. Ta' bisa. Mangkana ghulâ mènta tolong, dâ' sè hadir, sadhâjâna, bânnè kèng mala'ana, bânnè kèng mala'ana, patot waspada. Ajunan mènabi aghâdhuwân pa-ponapa, jhâ' bâghi kabbhi ka ana'. Ongghuwân. Ajunan jân ghâbingkèng bânnè jân sehat, pagghun songkan. Sanna maso' ma' sakè', ana' belum tanto nyombang, ghâridhu bâdâ. Ana'na pèla', binèna bengis. Berri' mon lagi, berri' mon lagi. Rèng towa berri' 100 juta ta' dâ'-bâdâ'ân. Ana' berri' 1 juta ka eppa', ghun ta' dâpa' sakampong sè èomommaghi. Bhender. Padâna abâ' sè matèya panèka, bâ jhâ' bu-ngambuwâghi ana', belum tentu pèla' ana'. Belum, mangkana bânnya' sango. Sèngghâ Imam Syafi'i ka'dinto para rabu mènabi alomampa ngangghuy tongkat. Parèksanè bân santrèna, "Ajunan ma' ngastanè tongkat, wa lasta bi dhaif, ajunan bânnè rèng lemma." Anapa dhâbuna beliau? "Li an a'rifa anni musafir," sopajâ engko' ngartè jhâ' engko' rèng tarjhâlânan. Orèng tarjhâlânan rèsikona duwâ'. Tong, adâ' rèng tarjhâlânan nyaman. Lesso. Mangkana adâ' orèng odi' neng è dhunnya nyaman, kabbhi lesso. Sè nyaman nèka napa? Sawang sinawang bâdâ è matana orèng. Ghun salang sangka, aro nyaman, aro nyaman, aro nyaman. Tanya'aghi ka sè koca' nyaman, ta' nyaman. Bilâ sè nyamanna? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Kabulâna Allah buru nyaman bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Pasèra sè adhâbu? Asy-Syaikh Ahmad ibni Hanbal. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ghi' bâdâ Probolinggo, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Mon terro maksa'a nyaman, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. La nyaman. Andi' roma duwâ', ana'na la kabin kabbhi. Binèna pas ngoca', "Tèdung è dimma rè la?" La ta' nemmo, yâ. Sè lakè' pas ngoca', "Tenang, parsadhiyâ'ân ghi' karè sèttong." "È dimma?" "Dâpor." Tèdung è dâpor, pas ngoca' sè binè', "Cellep, dâ' iyâ, Ka', tèdung è dâpor." Sokkorè, rèng soghi sè terro cellep mellè AC. Ko' bân bâ'ân gratis, tadâ' ko' mèkkèr. Enga' seppo-seppo. Jhâ' roko' ta' ètemmo merek. Lemah selamat sorot. Roko' napa gini, no? Lu aja-aja merek, yang penting ngebul. Sehat, tenang. Pemikiran. Bener iki. Èngghi, nèka sokkorè bâdâna, jhâ' pèkkèr sè tadâ'. Duh, jhâ' mangkèn. 5 taon bhâkal dâteng lè pèkkèr mangkèn, ma' nyarè lako. Lho, lagghu' ta' ètemmo, jhâ' odi', jhâ' bhunten. "Wa ma tadri madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada." Manossa ta' tao apa sè èkalako lagghu'. Ma' èpèkkèrè 5 taon bhâkal dâteng. Selesai. Sabâdâ mayu kakan, tadâ' dhi'in. Risikona sè nomer 2, orèng entar jhâlânan apa? Sangon pabânnya'. Jhâ' bu-ngambuwâghi sangon dâri orèng. Belum tentu orèng nyangoè. Mon kaulâ matè bilâ bhâi, Kè? Sanggup ponèka. Si. Dâ' ma'. Ana' sapono. Kompoy 12, Bu. Ghân maca surat Ikhlas kok ngèbâng ta' dâlla komèkkèr, Bu. Iyâ. Iyâ, monèng. Mon ghun rebbhuwân sangkol, lu. Torè bânnya'. Ajunan parlo asadhâka, sadhâka bânnya', karèn bâgi ana'. Bu lagghu' abâ' matè, din maè faraid. Pagghun ollèna, pagghun bâgi ana'. Kèng pon pas bâgi ana' kabbhi, ta' kèra enga', yâ. Duh, ta' bisa, yâ. PHP, ro, pemberi harapan palsu. Bisa. Andi' ana' tello' mellèaghi sepeda motor kabbhi. Empiyan entar ka masjid adhârâ. La kalowar kabbhi, dâ' emma na'-kana'. Angoca', "Ma' kalowar kabbhi, Cong, adhârâ." Dhâddhi bâgi ghulâ. Arèya, mon ana'. Bisa. Mon empiyan kan bhunten. Mon empiyan kan mon èberri' berkat kan ta' èdhâ'âr. Kan enga' ka kompoy, jâ. Enga' kana', enga' ka kompoy, ngaghâ' ka kana'. Mon rèya man-nyamana Silvi, burung. Enga', mon rèya man-nyamana Rudi, burung polè. Wah, bâdâ tettel, mon rèya dâ' sè endâ' iku. Padahal ghighi la pasangan kabbhi. Nah, dâ' ghâllu no' bungkol, Pak. Demi sapa? Ah, demi kompoy. Bhender, ghi? Kan bânnya' bâ-ambâ èpatoro'è kompoy. Ana'na sè aghâbây mangkat ka Malaysia. Kompoy èpatoro', bâdâ? Bânnya'. Ghi' kareng alhamdulillah, embâ ta' toman pegghel, kèng bânnya' manfaatta. Embâna pas bisa ngaterraghi ka sakola'an kompoyya. Sè asal ta' tao du'a, rowa, ngapallaghi du'a. Allahumma barik lana. Sana kompoy ngakan, pas ngoca', jhâ' pas ngompa'. Du'aan baca ghâllu, ya. Maca kompoy, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Embuna, embana nganga, Pak. Ma' ta' macem mon bân, Mbah. Ma' ghun engko' mon, ro du'ana kana' PAUD. Engko' la towa, kok. Kompoy pas ngoca', bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a. Ollè 7 taon, ana'na molè dâri Malaysia. La poko' la senneng embana. Ringgit rè, kok. Mbah, bânnè ringgit, la nyambi ana' polè. Pambun pangoca'. Terrossaghi dâ' iyâ, Cong, yâ. Aproduk malolo dâ'. San la dhâddhi terraghi dâ' na' dâ'. Kita lè kardinè, mon adâ' rèng towa, marè dhâddhi rèng towa. Lerres èngghi, ngghi? Ngghi, ngghi. Mangkana, trè-santrè, jhâ' kal-manakal. Kok lagghu' pagghun andi' ana', pagghun dâ' nèka kèya. Nyok-nyok. Nyut-nyut. Boh, malem 10.30. Terakhir. 10.30, Nyai. Tahajjud mon pas terros nèka, Nyai. Sè patoro' polè sareng abdhina. Pesantren ka'dinto, para rabu, para bapak, para ibu, sè abdhina molja'aghi. Selaku wali santri ajunan, sokkorè pottrana bisa kenceng mondhuk. Pabhunga, santrè, sampèyan andi' titel santrè. Pabhunga, ghân nyaman molja. Santrè lakè', bhindhârâ. Ini mah bâdâ sè koca' Bin Ajam, Bin Sabet. Bhindhârâ. Sanèka kon-pakon bân kèyaè, èlang ebbhina. Dhârâ-dhârâ. Kopi dua. Dhârâ nèka hèwan molja. Ta' patè tèdung mon malem. Kan santrè sè nèka. Ta' patè tèdung. Dhârâ nèka molja, menjadi lambang kesetiaan. Mangkana mon rèng Probolinggo akabin, ondhângnga pastè aghâmbhâr dhârâ. Bânnè sapè. Dhârâ, cocco'na polong dâ' iyâ. Bâdâ ghâmbhâr anu, love. Sodhu dâ' iyâ. Enga' ondhângnga, sapa ro ri-bârina? Atta Halilintar. Bân Aurel, yang mangkèn honeymoon. Ghellâ' mangkat. Èyaterraghi bân Torik. Alèna Atta Halilintar. Kaulâ mon urusan nga' nèka ngadâ' kaulâ congo'an. Jhâ' pidato mellè up to date kaulâ. Kaulâ mon pas pidato masa' lejjheng kènè' paghi' abân ta' ma' lampir jhâ' la matè. Dhâddhi, apa kan nèka, nyè? Dhâddhi kaulâ abân ta' ikatan cinta dâ' iyâ, Bang. Yâ, cinta suci la lobor lebbi la. Dhâddhi usaha orèng malè lembur. Kan jhâ' ngajhâk, jhâ' ngajhâk kan bâdâ metode. At-tariqatu ahammu minal maddah. Teori penyampaian nèka kan lebbi bhâghus katèmbhâng esse. Esse padat, kèng materi padat, kèng penyampaian ta' dâpa' laon. Dhâddhi ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi, ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi, ghâjâ'i, ghâjâ'i, paso'aghi. Kamola marè. Bah, dârem. Sala jhâ' ngono lakar sanèka. Amma, para, masa apidato bhâi gir-gigir nomor rong. Mènabi sapanèka panjhennengngan, sobung arepan laèn, angèng naraka. Aro è bâbâ pas ngoca', "Sanisa." Sanisa. Bânnè ngajhâk buru kabbhi. Lah, mon kadhâng nèka kan ta' èghârâssa jhâ' èajhâk. Mola dâpa' ka bârâ', lè. Apa? Bhindhârâ. Ah, bhindhârâ. Lambang kesetiaan. Dâri sakèng setiana dârâ, bi' rèng kanto sampè' èandhu'. Iyâ, mon cana kopa' bânnya' dinal. Sè neggu' dârâ binè' lèma'. Yâ? Hah? Sè neggu' dârâ lakè' lèma'. Payo, tol. Arowa makè jhâu, para rabu ngabbher ka attas, ro. Nyower ka bâbâ. Ma' ta' taporo, bro. Ma' cè' taon jhâ' binèna, lho. Dâ' iyâ, tang binè, tang binè, tang binè, tang binè. Cè' ghellâ'. Ih, arè mon dârâ, ma' cè' bâjârâ. Ma' mon orèng, ma' poto-poto. Duh, ya Allah. Duh, èkopa'. Kan ango' buta mata tèmbhâng buta atè. Kan bhender. Awa mon buta mata ghi' bânnya' sè salamet. Bânnya' sè hafal Qur'an buta mata. Ongghu bânnya'. Buta mata, hafal Qur'an, bânnya'. Mella' mata, ta' hafal jâ. Yasin alèng-lènglèng. Shaihatan wahidatan la ta' ètemmo. Apa faidahum, apa ta'khudhuhum, apa bâli kaadâ' polè. Jâ' mon parpan ta' sambung. Maca qul ya ayyuhal kafirun ta' lem tatemmo bân lakum dinukum. Bhender. Abah Hafid cili' nèng RCTI ro kan, bâdâ sè rosak sala buta mata. Hafal. Kulâ patodhur. Bâdâ remma abah-abahna kan. Baru maca Yasin, ongghu lè saparo la temmo pas subhanalladzi biyadihi. Dâ' remma engko' rè kan. Iyâ jâ' rèng subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Rowa ngarapa kènèng baca subhanalladzi biyadihi malakutu. Iba sadaqallahul adzim. Can orèng ma' lekkas Yasin yâ. Ma' ta' lekkas maca saparo. Bâh, buta ngarang kètab. Bânnya'. Sèra sala sèttong? As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Kan buta. Sahibir Ratib. Buta kan? Hafal Qur'an, hafal ngarang kètab. Bân mella' tadâ' karanganna sakalè. Maca la ta' tao maca. Ulu, na'-kana' mangkèn bâri' sakèng mellèr soro ajhâr kètab, ghundhâ. Pèkoca' produk gagal polana dhâhar kata. Oneng apa ma' ajhâr produk gagal? Apa koca' produk gagal? Dimma jâ dhâhar kata. Oh, la ta' ghenna engko' na'-kana'. Lesso. Karena bâdâ rèng buta nyambi oncor yang-sèyang. Rèng yang-sèyang ta' nyambi oncor. Bisa mella' bang oncor. Ghilâ bân ma' nyambi oncor yang-sèyang. Coba mending ngangghuy engko'. Ngangghuy sapa? Bân tako' nabrak engko'. Bukan bâdâ nèng Al-Qur'an, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Kan iku, kan. Jadi sè buta bânnè matana, kèng atèna. Mangkana ka masjid mon sè buta mata, jhâ' tao rè ka sandal. Ma' sè la'-mella' sandal orèng sè sambi. Lerres iki? Ana' mau maè papondhuk. Bânnè dhâddhi rèng moljâm, yâ, Lè'. Atèna malè bersè. Atèna malè bhâghus. Empèyan salamet dâri sètan. Salamet dâri iblis. Ta' kèra can-ngètan, empèyan. Iblis nèka, Lè', tako' ka tello' kennengngan, tello' kalakowan. Tong, masjid. Duwâ', maca Qur'an. Tello', dzikir. Kan èkoca' hisnun nèka. Al masjidu hisnun. Qiraatul Qur'an hisnun. Wa dzikrullah hisnun. Ta' amèng. Ghânèka tello' sè bâdâ. Efektif bâdâ. Pesantren ghulâ mon è lowar. Wah, malarat. Malarat, jhâ' rèng pamaca Sholawat Nariyah 4444. Bânnya'an maghi' ènte bâng colon. Arako' deh. Macana lè tello kalè. Yâ lekkas marè. Dikebhuruna. Mon è pondhuk, masyaallah. Kajâ' èlatè salat berjamaah. Lagi. Salat duha, tahajjud, mabiwan. Wah, ghâghâ. Dâr molja empèyan, Lè'. Dâr dhâddhi orèng ghus-bhâghus empèyan. Dâr dhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Kor sè ngalè' pasabbhâr, sabbhâr nèka pajhât la paè'. Yang bhâkal nyaman di budina, Lè', happy ending. Mon bâdâ sè ngabâkal sè andi' ghâllu, jhâ' ru-kaburu, Lè'. Mon ghun urusan ghânèka ghâmpang, pagghun bâdâ jhudhuna empèyan. Ta' kèra kennèng kancèng, can sapa bâdâ kancèng, koma ta' parcajâ sakalè. Kancèngan apa, kancèngnga dhi apa? Ghi' laghi' bânnè bâjâna. Tèngghi. Empèyan pabhâjheng, Lè'. Larang, larang. Bo', larang. Orèng andi' èlmo nèka larang. Mon orèng andi' èlmo, modâ. Modâ. Kè mon orèng andi' èlmo, larang. Larang. Mangkana, torè. Bhâjheng empèyan. Dina jâ kajâ. Paksa. "Man kana awwaluhu maksa, fa kana akhiruhu bisa." Makana èngghi, "Man kana awwaluhu maksa, fa kana akhiruhu bisa." Sapa sè wal-awwal maksa, maka di budina bisa. Nyeng, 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 nyeng. Man jadda wajada, wajada. Yang bi' ghulâ yoba. Man jadda wajada, yoba bân ghulâ. "Man kana awwaluhu maksa, fa kana akhiruhu bisa." Tegghu'i kènè'. Padâ can ghulâ ghuru mon terro sogiyâ, terro aghâbây jimat can ghulâ. Terro aghâbây jimat, kertas potè. Pangangghuy spidol celleng, tolèsè tello' huruf hijaiyah. Ain, lam, qaf, adaqah. Mon ta' alako dâ' emma. Jhâ' rèng Allah sè makon alako nèka. "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon la marè abhâjâng Jumat, jhâ' ghi' tobi masjid, menyebar di bumi Allah, nyarè lako. Itikaf mon lolo è masjid, pas ta' molè sakalè, mon ta' ècèngcèngè sampèr bân. Nyambiyaghi sobbhughân kakan tasbih. Jadi, barang siapa sè maso' ka masjid, pas tello arè ta' kalowaran sakalè, ghuru berarti kèng kennèng kancèng è labâng. Molè. Molè. Alako. Mon sengka sè alako, tolès terro huruf hijaiyah kèya. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Rè kanca, rè kanca. Èngghi. Pon. Demikian. Pon, marè. 10.30 mangkèn. Ampon, lesso kèya mala pola. Èngghi kan pon ghellâ'. Juludku. Bekenta ini. Malar moghâ pesantren ka'dinto dhâr sajâna ma'mur, dhâr sajâna barokah, para masyayikh dhâri parèng lanjhâng omor, sehat wal afiat, dhâr santrèn malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè anfa'uhum linnas, sè tèngghi dârâjhât è dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' tèngghi dârâjhât è akhèrat maso' sowarghâ. Dhâr maso' sowarghâ rèng-bhâreng ghu'-lagghu'. Ngèrèng para ambiya, ngèrèng para ghuru, auliya, sholihin, ru-ghuruna para masyayikh sè bâdâ, ngèrèng. Jhâ' bu-ngambuwâghi kalakowanna dhibi', mangkèn ta' patè anu, pon. Ina noro'-noro' bhâi ghu'-lagghu'. Yâ ngambuwâghi kalakowanna dhibi' kamma, dhu jhâ' tarawiyan mon ta' patè ceppet, ta' paraddu. Èngghi, mon ceppet, patè. Jârèya sè èambuwâghi, bârâmma. Bhâjâng la ta' toman khoso', jârèya sè èambuwâghi, ta' bisa. Dhâddhi torè, dhâr ghi' abhung-sambhung ghu'-lagghu'. Saka'dinto, mènabi bâdâ lopot, mènabi bâdâ sala, kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mènabi bâdâ bhârâng sè lerres, mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Sobung anu laèn. Ngèrèng. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، واجعل منه ولاة أمورنا، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين، ولا تجعل منه ولاة أمورنا. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا تربية السلفية هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير. إجابة جدير. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. واجعلنا ممن فرح بدخول رمضان. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.